polluard, la fumée, la crasse et le brouillard. Polluard, demain il sera trop tard. Polluard, tu aimes la vie et tout ce qui s'ensuit. Polluard, tu caches la vie. Polluard, tu imagines la pollution. Polluard, sans te poser des questions. Le tout, voilà les toutous. Faut pas qu'on étouffe, il y a les toutous qui chassent les pignous, qui nous étouffent sans faire attention à la pollution. Les gens qui touffent, en nous de la verdure, de l'eau et de l'air pur. Au corail magique, pouvoir fantastique qui redonne la jeunesse. Polluard. Voilà les toutous, faut pas qu'on étouffe, c'est comme une grande bouffe. Mercure et d'eau claire, sortie de la mer, énergie solaire, les sauveurs de la terre. Polluard, la fumée, la crasse et le brouillard. Polluard, demain il sera trop tard. Oh, Luton, ici tout de suite. C'est ça que tu appelles propre et net. C'est ni l'un ni l'autre. Dois-je te rappeler que la course annuelle dite Grande Boucle Corallienne aura lieu demain? Patate, et je vais vous arranger ça en moins de 2. Et 2, 3, 4, 5, 7, 6, 8, 10. La victoire nous a échappé l'année dernière. Dois-je également te le rappeler? Oh, à la fin, ma main, je me la souviens. Oh, nous sommes sûrs de gagner cette fois, étant donné que nous courons sur le carbonique et que personne au monde ne saurait battre un bâtiment comme le nôtre. Ouais, puisque comme dit l'autre, quand le bâtiment va, tout va. À nous, le trophée de corail. Pourquoi tout n'est pas impeccable comme je te l'ai ordonné? Ça va être impeccable, surtout avec mon lessivage double action. Les toufs seront au vert de rage quand nous franchirons la ligne d'arrivée. Coucou, me voilà. Clarence, enfin! Tu as inscrit le carbonique sur la liste des concurrents comme prévu. Oh, j'apporte de bien mauvaises nouvelles. Mon lézard en croco. Les toufs ont refusé l'inscription. Quoi? Les misérables! Oh. Mais pourquoi? Le carbonique est alimenté au charbon, or le charbon, ça pollue. Et tu sais comme ces petits crétins sont à cheval sur la question. Non! Moi qui voulais tant remporter la victoire. Imagine, le trophée de corail trônant sur ma cheminée. J'ai trouvé la solution. Moi, je m'ai trompé. Triple idiot! Craignez rien, triple idiot plus double action, c'est extra. Propre à rien. À quoi bon d'ailleurs? Le carbonique a été mis hors compétition. Il trouve à redire à notre bateau. Construisons-en un autre. En disant cela, je songe à un nouveau mode de propulsion, pas très réglementaire, mais qui veut la fin. Dites-moi quand il faut rire. Allons-y, la voile. On va faire un essai. L'air que les amarres, ouvrez les vallons grands. Oh mince, il fallait rêver en couleur pour croire qu'un bateau aussi révolutionnaire serait prêt à temps. Bonjour les amis. Comment ça se présente? On ne peut plus mal. Bonjour à vous, jolie princesse. Vous arrivez pile pour lancer un tout nouveau bateau. Lancer, tu parles? Eh bien, tu en fais une drôle de tête. Et pour cause. Ce type de bateau est entièrement nouveau. Le courant pénètre par le panneau avant et on utilise sa force pour se propulser. Quelle idée merveilleuse! Vous faites appel à un élément naturel, si je comprends. Ce serait fantastique si ça fonctionnait, mais le temps nous est compté. Il va falloir mettre les bouchées doubles. Tu sens comme la coque est lisse. Excellent pour gagner de la vitesse, surtout quand on est poussé par une puissante turbine au stéphanium. Stéphanium? Ne dit-on pas que ça pollue autant que le charbon? Autant?
10 fois plus que 100 fois plus que le charbon. Mais je doute que ces petits écervelés connaissent jusqu'à l'existence de ce carburant dont le rendement énergétique n'a que peu d'égal dans le monde. Ils ne vont rien comprendre. Tiens, va m'ouvrir cette boîte et attention, ne la fais surtout pas tomber. Si je la lâche, je paye la tournée. Ce n'est pas un jeu, Poluto. C'est comme un pot de pâture. J'ouvrirai ça les yeux fermés, c'est vous dire. Espèce de... Pas de problème. Ça me tombe droit dans les mains. Wow. Attention, attention aux poubelles. Excusez-moi, j'ai un peu faibli. C'est pas tous les jours qu'on trimballe une boîte d'harmonium. Stéphanium, Poluto, stéphanium. Ah, comme vous voudrez. Qu'a-t-il de si dangereux, ton stéphanium, pour justifier de si grands émois? Oh, peu de choses, ma biche adorée. Il dégage des vapeurs extrêmement toxiques parce que radioactives. Mais n'aie crainte, mon ange. J'ai pris toutes les précautions. Il ne peut rien nous arriver. Wow! Il a disparu. Poluto! Mais qu'est-ce qui te prend? T'es fou? Ben quoi, il faut toujours faire attention quand on ouvre une boîte de conserve, même si c'est du post-scriptum. Stéphanium. Admettons, mais pourquoi il y a un esquelette sur l'étiquette du bibendum? Stéphanium. Ça veut dire que cette boîte contient du poison, Poluto, du poison. Ne pas toucher, encore moins manger. Ah, bah, je vais dire. Arrêtez à la manœuvre, larguez les amarres. Ça flotte. Ah, c'est toujours ça de gagner. Allons-y, matelot. Le courant vient là. Ouverture du panneau. Formidable la voile. Le courant nous tire comme un aspirateur. À nous la course et le trophée. Ah, vous avez vu? Reste bien tout. Oh non, ça recommence. La roue à aube est cassée. Oh, je sais, tu vas me dire que ça se répare, seulement voilà, nous n'avons plus de temps devant nous. Bon, on va pouvoir y aller. Enclenche la marche avant, Poluto. À vos ordres, capitaine. Pareil. Il n'y a pas plus pareil que moi. Manette à fond et on avance tout. Wow. Terminé. Je t'affiche à la porte. Oh non. Oh. Désespéré. Ah, mais il va... Oh, ma fleur d'oranger. Ah, ok, pareil, Jean. Ne t'affole pas, ma sirène. J'ai mon diplôme de sauveteur. Ça va, là, c'est pas si j'étais dans la bouche. Oh, le vilain Poluto. Laisse-toi aller comme une péniche fleurie. D'abruti. Oh, mais ne te fâche pas, ma petite loutre adorée, ça aurait pu être plus grave. Oh, la belle bleue. Encore heureux que ces ballotines soient savoureuses. C'est une vraie corvée de les cueillir. Toi, au moins, t'as le coup de main. Ah, c'est toi qui as la plus belle. Sois tranquille, je tiens l'échelle. Mais elle bouge trop, là. Je peux plus la... J'arrive plus à la tenir. C'est... Tu y arrives plus? Ben non. Tu vas arriver à t'en sortir? La seule façon de s'en sortir, c'est de tout rentrer. Oh, le petit, tu vas te rendre malade. Ça se laisse manger, tartine. J'espère que tu nous en feras encore en confiture. Bien sûr.
Vous avez vu cette verte? Ah, oh, jamais vu comme ça. Je vais secouer la branche. Non seulement elle est énorme, mais elle est verte. Je me demande quel goût elle a. Le même que les autres. Non, celle-ci est vraiment infecte. Qu'est-ce qui vous arrive? Ça ne va pas du tout. Trix, vite, va chercher Miss Docteur. J'y cours. Bizarre. J'ai vu la maladie bleue, la rougeole, la jaunisse, mais là... Il faut la guérir le plus vite possible, Miss Docteur. Normal, c'est bizarre. Racontez-moi ce qui s'est passé. J'ai ramassé une ballotine verte, j'ai croqué dedans. Lila! J'ai accouru dès que j'ai su. Oh, mais vous êtes toute verte. Et comment ça se fait? Il va me falloir étudier sérieusement la question. Allons, ne vous faites pas plus de soucis qu'il n'en faut. Laissons la princesse se reposer. Tout le monde dehors. Oh Nom non! de petit bonhomme. De plus en plus bizarre. Poussez-vous de là! Allez, les avortons, réveillez-vous et dégagez vos fers à repasser! Amateurs! Faites place aux prises de courant, le futur vainqueur de la grande boucle. Oui, ce courant plutôt panne, oui. Clarence, regarde-moi ce triste rafio. Vous comptez filer combien de nœuds avec ça? Je n'ai pas l'habitude de me vanter, mais on devrait filer 2 fois plus vite que votre sardinier. Pas vrai, non, parce que nous, on a une turbine au stéphanium. Oh, Stéphane, quoi? C'est pourtant pas un mot difficile. Stéphane... Rien. Non, quand il dit Stéphane, il veut dire Stépharan à la vitesse où on va. Je me méfie de ces 3 ostrogoths. Moi, je vais aller au chevet de la princesse Lila, mais toi, tu restes à bord toute la nuit et tu restes sur tes gardes, compris? À vos heures, Mato. Comment va-t-elle? Chut, tu vas la réveiller. On a fait des homards devenir rouges de colère et certains corbeaux devenir noirs de honte. La suite devrait nous intéresser. Écoutez ça, d'autres pigmentations peuvent être dues au stéphanium. Qu'est-ce que c'est que ça? Attends la suite. Le malade prend une vilaine couleur de pamplemousse. C'est son cas? Le stéphanium dégage une sorte de vapeur toxique qui, entre autres, triple la grosseur des fruits et les fait devenir verts. Nous tenons la clé de l'énigme. Comment ça se soigne? Doit-il y avoir un remède? Un peu de patience. Nous y voilà. Il existe un remède. Youpi! Jetez une poignée de feuilles d'anti-jade dans une casserole d'eau bouillante, laissez infuser 12 minutes 30, assaisonnez au goût du malade, passez et servez chaud. Je connais ça, l'anti-jade. Ça pousse au bord de la rivière. J'en ai déjà utilisé. Ah bon, et pourquoi faire? Je vous le dirai en revenant. J'y vais avec toi. Donnez-moi ça. Ouais, le stéphanium. Autre particularité, ce minerai possède une puissance énergétique exceptionnelle. Ça ressemble à ce que cet abruti de Polluto a lâché par mégarde. Le bateau des polluards doit marcher au stéphanium. C'est dangereux comme tout. Il faut empêcher ça. Occupez-vous de la princesse. Moi, je m'occupe du reste. Qu'attend-il pour aller dormir chez lui, celui-là? Son espèce de tronc d'arbre flottant, parce que c'est la mode, nous gâche le paysage. Polluard et compagnie! Oui, et c'est pourquoi. Nous avons appris que vous marchez au stéphanium. Mais pas nous, le bateau. Décidément, on aura tout entendu doucement cette invention ridicule. Vous n'essayez pas de nous la faire à l'esbrouf. La princesse Lila a absorbé du stéphanium. Non seulement elle est malade, mais elle a le teint verdâtre. Le teint verdâtre, hein? Elle devrait regarder du côté des intestins. Vous allez me faire le plaisir de vous débarrasser de ce stéphanium. Stéphanium? Aurais-tu déjà entendu parler de ça? Non, mon gros lapin, ça jamais. Et maintenant, fiche le camp, sinon je porte plainte pour accusation mensongère.
Ça va la voile. Ne reste pas à côté d'eux, ils empêchent. Tant pis, je reste. T'as entendu ce qu'il a dit? Décampe! Tu perds la boussole, Moussaillon. Il faut pas les laisser faire. T'inquiète pas, j'ai ma petite idée en tête. Ah bon? Passe-moi les bouteilles qui sont sur l'étagère. Qu'est-ce que tu mijotes au juste? Un petit plat à ma façon. J'ai laissé infuser les feuilles d'anti-jade un peu plus longtemps pour que la tisane soit plus concentrée. Voilà, allons-y. Ça sent pas bon, mais j'en boirais 10 tasses s'il n'y avait que ça pour la guérir. S'il vous plaît, réveillez-vous, princesse Lila. Il faut boire ça si vous voulez hâter votre guérison. Oh, c'est toi. Je rêvais que j'étais dans une maison verte de la cave au grenier. Buvez votre tisane et ne pensez plus à rien. Oh, est-ce bien nécessaire? Indispensable. Vous êtes guéri! T'es sûr que c'est pas dangereux ton truc là? Penses-tu? C'est que de la peinture. Mais ce qui serait dangereux, c'est qu'ils nous entendent. Debout là-dedans! Quoi? On a frappé? C'est toi, ma chérie. Quoi? Moi? Qu'est-ce qu'il y a? Oh, Clarence, j'ignore à quoi cela tient, mais tu es tout vert. Mais c'est pourtant vrai. Malédiction! J'ai été intoxiqué. Oh, le stéphanium. Je vais mettre le réacteur hors circuit. Clarence, un peu de tenue, s'il te plaît. Il nous faut gagner cette course. Mais toi aussi, t'es toute... Ah non, ne m'interromps pas et laisse-moi tout ça tranquille. Mais toi aussi, t'es toute... Ah non, ne t'approche pas, c'est peut-être contagieux. Ouf, ah, me voilà réveillée. Autant me lever. Permettez-moi de vous dire que vous ne vous êtes pas regardé, hein? Oh. Quoi? Oh, c'est pas impossible. Tu m'as repassé ta maladie. C'est le stéphanium. Je le sais aussi bien que toi, espèce de dégénéré. Ne reste pas planté là. Débranche-moi ce réacteur. Oui, tout de suite. Ça a marché? Et remets-moi ce ballon dans le coffre-fort. Stéphanium, chouchou, stéphanium. Grand, fort et bête, ça devrait suffire pour battre le dernier des touf-touf même à la rame. Oh oui, ma mère, je vais les avoir. Parole de mammouth. Quelle chance on a d'être dans la loge d'honneur. Sprintos et la voile sont arrivés. Bonne chance à tous. Hein? Vous avez vu les polluards? Ils sont ouverts. C'est de la peinture. Sprintos a trouvé cette astuce-là pour qu'ils ne se servent pas de leur stéphanium. T'as les prix qu'ils croyaient prendre. À vos marques. Prêts? C'est Mais au moins t'es rap dans l'eau, Poluto. Le courant nous est favorable. Là, il borde de babeur. Voilà Poluto. Ah, mais c'est pas possible. Il nous rattrape. Je vais gagner. C'est fini, Ralph, j'en peux plus. J'ai beau être grand et fort, comme dit ma maman, il y a des limites à tout. Oui, Ralph, de quoi qu'il s'agit?
Les toufs-toufs font croire qu'il faut remonter la rivière. C'est de la triche. Dans le fond, pourquoi pas? En voiture, Simone. C'est curieux, ça, la flèche est pointée vers l'amont. On va pas passer la nuit là-dessus. En route! Un petit futé, hein. C'est nous qu'on va gagner. Ma maman sera contente. Ah, on s'est fait avoir. Mais comme des débutants. Discute-toi. Pousse de toutes tes forces. Ça y est, on y est arrivé. C'est Sprintos qu'on voit là-bas. J'ai du mal à distinguer. Nom d'un chien. Je crois que c'est Polito. Mais oui, c'est lui. Comment a-t-il fait son compte? Renversant. Il est enfin parvenu à faire quelque chose comme il faut. J'ai gagné. Oups. Oh. Eh bien, voilà autre chose. Où se croit-il, cet abruti? Au 100 mètres nage libre? Je vois beaucoup de bateaux, sauf celui de Sprintos. J'ai gagné. Ça y est, princesse, le voilà. Vas-y, Sprintos. Remue dans ta graisse ou je te jette au requin. Vas-y. Viens, mon petit requin, ma gros quinquin. Bel effort, Polito. Et viens fêter ça avec nous, la princesse organise une sauterie. En plus, il faudra que je saute. Mes chers amis, j'ai l'honneur et le plaisir de remettre le trophée de corail au vainqueur de la grande boucle corallienne, Sprintos et la voile. Sprintos et la voile ont remporté le trophée. Et le moins qu'on puisse dire, c'est qu'ils l'ont mérité. Les perdants ont su sauver l'honneur. Polito et Ralph sont des bons rameurs. Et Polito, quand leur diras-tu que ce n'est que de la peinture? Quand la fête sera finie. Je vais t'en ficher, moi, du